Vakavinavinaka vakalevu na veisureti yaco yani, vinaka vakalevu na veinanumi tiko kei na kena tuvani na ituvatuva na mataka nikua. Au vakadinadinataka tiko ni tiko na yalo ni veiwekani, ra rokovi tiko na matua vei keda na isoqosoqo ni cauravou kei na goneyalewa. Dou vakatura cake mai me dou mai vakayacora na qito ena siga nikua. Au tukuna tiko, au dau tukuna wasoma tiko vei ira na cauravou, goneyalewa na veiyasai Viti, ni qito na gauna nikua sa vurevure tiko ni dua na ilavo, ni sa vurevure tiko ni dua na cakacaka. Au tukuna mai na macawa sa oti mai vei iratou na timi lewe vitu ni lako mai vei au e dua na itukutuku mai vei iratou na dau qarava na ilavo. Ni lavo ra vaka sa rau mai voli i vale, voli vakatorocaketaki na nodratou bula vakamatavuvale, nodratou bula vakatokatoka, mataqali, yavusa. E rua na dauqito, rau kilai levu tu na dauqito. Kena ibalebale sa sega wale ga ni ka wale ga ni marau vata kei na lasa, sa ka me kauta mai na duavata. Na qito e bibi, e kauta vata tale ga mai na yalo ni qaqa, e kauta vata mai na cakacaka vata, na solesolevaki, e vakabulabulataka tale mai qo na qito. Au tukuna tiko gona vei iratou na ni na oti ya eda na qai, sa oti mai na gauna ni qito eda na qai marautaka na ka eda rawata mai na qito. Sa vurevure tiko ni cakacaka na gauna nikua. Dua tale ga na ka e kataki tiko vakalevu sa i koya na kena vakavakarautaki na qito. Na noda vakavakarau na qito. Qo e dua na ivakaraitaki vinaka qo, vaka sara ga keitou duavata tiko kina na matanitu qo ni ra qaravi tiko mai na dela ni yavu, na youth mai dela ni yavu, tiko tale ga na youth ena vanua ni cakacaka me sema vata tiko vata kei ira mai na dela ni yavu. Au vakavinavinaka vakalevu ni dua na siga na yabaki sa oti ratou a veisureti tale ga ratou mai Oneata, kila ni rua ga na koro. Gauna au qai yaco yani kina i Oneata, au qai lai raica ni ratou sema vinaka tiko kei ratou na youth i Suva. Kila na vula beka mai qo se na vula o Julai, au na tiko mai na nodatou yanuyanu turaga. Kila na qito tale ga e dua na ka e sa veitauri vakalevu tiko qo na mate sureti. Se na yacana vakaperitania na NCD, na non-communicable disease. Qo na mate da kauta mai vei keda. E sega ni eda sureta me lako mai. Dau vakatautauvatataka o Doctor Tukana, koya na qarava tiko na NCD. Ni vakavodoki ga e le 200, dua na yabaki, dua na wiliwili ni lewe ni vanua o Viti ena dua na waqavuka, qai lai kacabote tu i macawa. Meda vakasamataka na mate sureti se na NCD. E dua na kena valuti na mate sureti qo na qito. Keitou dau tukuna wasoma tiko na vanua keitou lako kina, ni saga mo ni vakaukauwataka tiko na qito me rawa ni koya ga ni qito, me ni kauta sobu vei ira na tamada, na tinada, tukada, na buda, o ira na vugoda, me ra vakaukauwa yago tiko. Baleta tiko na mate sureti sa na gauna rawata kina o Viti na koula na Rio. E laurai ni o kedatou tale ga ena 2015 na otioti ni bose ni mate sureti e caka mai Toga, ni o kedatou na imatai ni yanuyanu na Pasifika na levu ni mate e yaco tiko e Viti. Ia me yacova mai nikua kedatou sa tiko sara na ikatolu, sa lutu sobu sara tiko na vakataudeide ni mate. Ia sega ni kauta tani ya na kena vakarautaki, na kena valuti tiko ga na mate sureti. Au kila ni vei keda na tamaqu cauravou kei na goneyalewa, eda na wili lewe ni vanua se qai oti, vakayacori na koya na iotioti oqo ni laurai ni levu sara tiko na keda iwiliwili mai vei ira sa qase sara kei na noda vanua lomani o Viti. E vakaukauwataki tiko, keitou vakaukauwataka tiko gona me rawa ni da sema vata tiko ke sa duri tiko mai na koro e dua na youth, dua na youth club, me dua tale ga na youth club me tiko na vanua ni cakacaka me na sema vata tiko, veivakararamataki tiko, me vukei na veivakararamataki e vakayacori tiko mai vanua. Koya gona keitou marautaka gona vakalevu ni na nomudou veisureti ena mataka nikua. Kevaka sa tiko na nomudou youth club, e vinaka. Au kila ni tiko na manager ena Tokalau, ko na vanua e wili kina na nodatou yanuyanu turaga. Ke tiko na nodatou youth club se bera register, sa rawa ni me na register sara na nodatou youth club na mataka nikua. Na koro raica toka ni rua na koro, Nasau vata kei Qali, rua na youth club qo, se ke sa rau register oti vakamatanitu, e vinaka. Ia ke se bera, mataka nikua sara ga me rawa ni veivosakitaki kina vei koya na manager qaravi kedatou na Tokalau, toka qo na turaga na nomudou tovata, turaga ni Vanua Levu. Keirau sa lesu oti mai na yasayasa Moala, mai Ogea, keitou gole sara i Ono, i Oneta, Lau, i vei Lakeba, sa mani mai yaco koso toka i kea na neitou lakolako. Baleta dodonu me keitou lako tale i Vanua Balavu, mani kasa i kea na neitou waqa. Baleta beka ni keitou sini butuki Vatoa, ratou katakata mai Vatoa. Ia nanumi tiko sa dua na ituvatuva me qai lako na ilakolako na mua ni vula o June se na Julai. Me qai wili sara tiko ga kina na nodatou yanuyanu turaga. Au kila na kena rawa vavinaka na qaqa na yakavi na mataka nikua. Au nanuma ni sini ni gole tiko mai me mai rawa na qaqa. Ni gole tiko mai me da mai sota vakaveiwekani. Valuti na mate sureti, na kena sa laurai tiko na kena valuti na mate sureti. Laurai tiko qo na wiliwili ni mate. Vei keda na tukuna tiko na vanua torocake, vanua se qai torocake tiko se developed countries. E laurai ni 22 na pasede eda mate tiko. Mate tiko ena mate sureti. Ke balebale mai na 30 ki na yabaki 70. Keda na laurai ni so ra mate dole, na 30 ki na 70 sa tekivu me lako tiko gona mai na mate sureti qo. Eda sureta tiko mai na mate. Ko na ka eda sini dodonu me da sureta. Qai tukuni tale ga ni na Pasifika e vurevure tiko ni mate, se 77 na pasede era mate tiko na mate sureti. Ya na Pasifika ga. Wili tiko na Viti. Na gauna oqo sa katolu tiko Viti, sa rau liu tale tiko e rua na levu ni mate na dua na yabaki. Koya gona au marau vakalevu na mataka nikua ni me da mai sota tiko, da vakayacora tiko na qito. Kila ni cauravou, goneyalewa e yavala, e yavala tale tiko ga kina o ira na lewe ni noda vanua. Ni da yavala tiko keda, da vakaukauwataka tiko na veisisivi se na noda sota, era na marau tiko kina na matua cake. Au kila ni mai taura tiko dua na nomudou gauna na mataka nikua. Au vakavinavinaka tale vakalevu. Au mai tataunaka tale tiko na inaki ni matanitu kei na veika eda na namaki kina me baleta na qito eda mai sota kina, na sota vata tiko vakaveiwekani ena mataka nikua. Ni tiko sa gona na gone turaga na Ramasi i Delaimakotu, dou tiko na masi ni vanua, ni tiko na turaga na marama, ni tiko saka na cauravou, na goneyalewa, kei kemuni ra gone. Mai dua tiko na noqu itavi lekaleka, au mai vosa balavu. Ke e sega ni matalia vinaka sara se mani kaukauwa sara na tautau ni vosa, au nuitaka ni sa na ciqomi toka na mataka ni siga edaidai. Ena vica na malani vosa au sa mai dolava saka tiko kina na siga ni qito kei Moce na mataka siga nikua. Vinaka sara vakalevu. Itukutuku me kacivaki na oti vei keda, vaka ni sa lai levu tiko. Siga ni mataka na lotu